nialtri veneti, che pur gavemo una storia, podemo vantar una storia de lo Stato più longevo, de lo Stato indipendente più longevo e glorioso, quelo dela Republica Veneta, dela Serenisima Republica Veneta. E ogi, nel'epoca moderna, a magior ragione, noialtri veneti dovemo e podemo ambir ad avere un Veneto Stato indipendente! Veneto Stato indipendente! Veneto Stato indipendente! Politica in Veneto se ga costituìo per dare la speransa ai veneti per el so futuro, che xe za nel presente, per la nostra libertà.